Dewch i ni weddio. Diolch yn y tînwedd eto Dduw am y fraint o cael dod gerdyfron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal. I ni'n galw arna ti dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrddyn plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Yn hoedfa nesaf pnawn sul am hanner awr wedi 3. Gai adech i wybod bod y cerdiau bach yma wedi cyrraedd a manylion cyfarfodydd yma Nghapel y Rhath. I'ch atgoffa chi o fewn jyst chydig dros mis. Ar ddechrau mis Rhagfyr fydd noson o garolau, felly dwi ddim yn bell i ffwrdd. Y nos iau cyntaf o'r mis, sef Rhagfyr y cyntaf. Ac i ni yn bwriadu hefyd, a lawr ar y cerdyn, fe welwch chi am y tro cyntaf, i ni'n bwriadu cynnal noson o emynau, sef tua 6 mis neu'r beth tebyg yn ddiweddarach, mis Mai. Noson debyg i noson y garolau, ond yn hytrach na carolau, byddwn ni'n canu emynau ac yn rhoi neges byr am bob emyn i ni'n ei chanu. Felly mae yna amryw o'r cyfarfodydd ar y cerdyn yma. Mae gen i rai os hoffech chi gael rhai, neu bydd rhai yn ymlaen y capel. Nawr gen i ganu emyn rhif 64, trafod y casgliad yn cael ei gymryd, aros ar ein heistedd emyn rhif 64, i fyny at fynyw fe enaid cod dylef. 64. Fydd o'n darlleniad o'r epistol cyntaf Ioan ar 4 benod, 1 Ioan penod 4, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Anwylid, na chredwch bob ysbryd eithyr profwch yr ysbrydion a o ddiw ymaint, o blegyd y mae gai broffwyd i lawer wedi myned allan i'r byd, wrth hyn a dynabyddwch ysbryd yw, pob ysbryd ar sydd yn cyffesu ddyfod Iesu Grist yn y cnawd o ddiw ymai. A phob ysbryd ar nid yw yn cyffesu ddyfod Iesu Grist yn y cnawd, nid yw o ddiw, eithyr hwn yw ysbryd anghrist. Yr hwn y clywsoch ei fod yn dyfod ar awr hon y mae fe yn y byd eisoes. Chwychwi ydych o ddiw, blant bychain, ac a'i gorchfygasoch, hwy o blegyd mwy yw'r hwn sydd yn o chwi,
na'r hwn sydd yn y byd. Hwy'n twy o'r byd ymaint, am hynny y llefarant am y byd a'r byd awrendi arnynt. Na ni o Dduw yr ydym, yr hwn sydd yn adnabod Duw sydd yn ein gwrando ni, yr hwn nid yw o Dduw, nid yw yn ein gwrando ni. Wrth hyn, yr adweinom ysbryd y gwirionedd ac ysbryd y cyfeiliorni, a nwylid carwn ein gilydd o blegyd cariad o Dduw ymai. A phob un ar sydd yn caru o Dduw y ganwyd ef, ac y mae e fe yn adnabod Duw. Yr hwn nid yw yn caru, nid adnabu Dduw, o blegyd Duw cariad yw. Yn hyn eglurwyd cariad Duw tuag atom ni, o blegyd danfon o Dduw ei unig anedig fab i'r byd, fel y byddem fyw trwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni, ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dyfron ac yn llawenhau bob un tro i ni yn gallu galw ar denw ac i ddod i gannu dy glodydd ac i ddiolch i ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch bod ffordd wedi hagor, ein bod yn gallu dod fel plant i ti ac ein bod yn gallu dod o flaen gorseddfaink o ras gan bod croeso i ni trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch am yr cyfle yma o'r newydd i ddod i alw arna ti ac yn gofyn i ti i ddod i'n plith, i'n helpu ni, o Dduw yn ein gwendid ac yn ein crwydro, yn ein methiannau cyson, i ni'n galw arna ti o Dduw i faddau ni ac i'n helpu ni. Terda ni i'r fan honno lle dylsen ni fod, i ni mor aml yn esgusodi yn hunan. Ac eto o Dduw wrth i ni gymharu yn hunan a Christnogion o ychydig o ganrifoedd yn ôl, i ni'n dod mor fyr, heb sôn am y safon sydd yn dy air di. Ac felly o Dduw maddau ni, ein bod ni yn mynd ymhellach ac ymhellach o'r man honno yr wyt ti am i ni fod, i ni'n galw arno ti, i ddod yma mewn fath ffordd, y bydd y bresenoldeb yn llenwi'r lle yma, ac y bydd yna rhyw ymwybyddiaeth y dyfod yn gweithio yn ein plith, ac y bydd hyn yn peri'n heneidiau lamu oddi fewn, y byddwn ni yn gwybod beth yw dyrchafu dy enw, ac i ddiolch i ti, ac i rhoi yr holl fawl a'r clod i ddenw di. O Dduw, helpa ni yn hyn o beth, i ni ddim eisiau ceisio gweithio'r pethau yma i fyny, i ni yn galw arna ti, i'n helpu ni, i ddod i'n plith, y bydde di yn tywat ysbryd arno ac ar ein gwlad ni, cawn weld dyddiau gwell, dyddiau lle bydd yna gannoedd ar filoedd o bobl unwaith eto yn dod ac yn dyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n gweddio Dduw yr hoff idd ni i ddisgwyl y pethau mawr hyn, i ni'n gweld y blynyddoedd yn mynd heibio, i ni'n agosau at gyfnod dolyg arall ac yn meddwl am ein noson o garolau ac yna o Dduw blwyddyn arall wedi mynd heibio. Ac eto, yr wlad yn mynd ymhellach ac ymhellach, ac yn tybio o Dduw, os nad wyt ti yn ymyrryd, mae llai fydd y gynulleidfa y noson honno, a llai fydd i'r flwyddyn ganlynol, oni bai i ti weithio. Y byddi di yn dod ac yn agor llygaid y deillion, iddynt weld ei hangen, i weld yr pwysigrwydd i ddod i ti, i ddiolch i ti, ac i gannu dy glodydd. O Dduw, rhoff idd ni, i gredu rwy ti'n gallu gwneud yr hyn sydd yn gwbl amhosibl yn ein golwg ni. Rhoff idd ni i ddeheu hefyd. O Dduw, mae'n un peth i ni gredu'r peth, ond peth arall i ni ddeheu i ti ddod lawr yn plith. Achos o Dduw, i ni'n gwybod, bydd yna lawer o edifarhau yn digwydd os wyt ti yn dod. Felly o Dduw, rho'r awydd yn ein cylonau hefyd i ti ddod lawr yn plith unwaith eto. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal di ac yn gofyn i ti fendithio'r holl ddydd y byddi ti yn gweithio yn ein plith ac y byddwn ni'n cael gweld rhai yn dod o dywyllwch i oleuni. Felly diogelan hamser arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad yr hwnnwyd yn y
Gadewch i ni ganu Emynau 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y Hawlfraint. 240 yn ni sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o pistol cyntaf Ioan, y 4 bennod ar 10 adnod, 1 Ioan 4 adnod 10. Yn hyn y mae cariad. Nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Nawr, dros y canrifoedd ac yn wir drwy gydol hanes ceir anawsterau yn codi ar sail camddealltwriaeth o ystyr termau. Mae rhai pobl yn ei olygu pan yn defnyddio ambell i air neu derm yn gallu bod yn gwbl wahanol i bobl eraill. Ceir diffiniadau gwahanol, efallai am yr un geiriau, yn sicr wrth i'r canrifoedd fy'n heibio i ni'n gweld hynny yn digwydd. Gall rhywun ddweud un gair ond yn dibynnu ar sut y dywedir efallai, hyd yn oed felly, dim o ran y diffiniad, ond yn y ffordd maen nhw'n ei ddweud y golwg ar yr wyneb, tôn y llais, yr amgylchiadau, mae yna gymaint o bethau gall ddylanwadu ar yr ystyr. A dyma i ni enghraifft, y diffiniad y byd o gariad, yn ddim byd ond chwant mor aml, ond yw e? Beth chi'n gofyn i'r byd, beth yw ei diffiniad o gariad? Tynnu'r i ffwrdd o'r gair, yr hyn yw gwir gariad. Ac fe osodir yn ei ler hyn a ddaw mor fyr, rhywbeth sydd yn dyrchafu'r hunan, yn bydloni ni a neb arall. Dyna yw gwirionedd cariad, neu'n sicr yn weithredol felly. Mae'r byd yn ei feddwl yn aml ar lefel anifeilaidd. Hynny yw bodloni gofynion
chwantau y cnawd. Ydych chi'n weld drwy'r amser yr enw cariad. Efallai bod rhywun wedi blino ar ei gŵr neu wraig. Ac felly, gyda'r amser, maen nhw'n gweld rhywun arall, ac maen nhw'n dweud, wel, dyw hwn ddim yn gariad, os ni ddim yn caru'r person, a dwi eisiau mynd ar rhywun arall. Ac felly, mae'r chwant yn cyflyru'r person, ac maen nhw'n mynd i ffwrdd ac yn penderfynu, yr hyn sy'n bwysig yw sut dwi'n teimlo. Cyn bellai bod fi'n hapus, dim os yma plant, dim os yma'r wyrion, dim os yma wraig neu'r gŵr, dim os yma teulu, dim os yma am cymletodau, dim os yma hwnna, cyn belled fy mod i'n hapus, yna popeth yn iawn. A dyna sy'n mae'r byd gan amla meddwl, os ydych chi eisiau bod yn anhapus, achos chi mor bwysig. Chi ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle chi'n mynd i fod yn ddigalon. Felly dewch o'na, mae'n well i bawb yn y diwedd. Dyna sydd mae'r byd yn diffinio ble maen nhw'n cael y syniadau yna. Mae'n anhygoel. Mae'n dod o chwant. Mae'n dod o falchder. Ond mae'n od sut mae'r byd yn defnyddio'r gair cariad. Yng nghyd-destun hynny, maen nhw wedi dwyn y gair, wedi newid yr ystyr ac yn ei diffinio fe yn ôl y galw iddyn nhw hunan. Ond i ni gweld hyn yn fwy arwyddocaol pan ni'n sôn am yr Efengil. Mae'r eglwys tro ar ôl tro wedi newid geiriau sylfaenol hanfodol cawn hyn yma, drwy'r adnod yma hefyd, lle sonir am gariad ac am yr iawn. Dyna chi ddau air yn yr adnod yma, does dim clem da'r byd amdanynt, ac hefyd dyn nhw ddim yn hoffi y gwir ddiffiniad o'r ystyr y gair cariad na'r iawn. Dyn nhw ddim yn licio naill neu'r llall. Fydd cyfieithiadau newid pethau ac yn dod â pethau maen nhw'n hoffi achos maen nhw'n meddwl, gall y gair yna ddim golygu hynny achos mae'n syniad ni o Dduw ddim yn caniatáu yr elfen o'r iawn. Ac felly fe fyddan nhw'n newid y gair i rhywbeth llai difrifol. Ac yr un peth am gariad. Chi ddim yn gallu meddwl hynny yn yr oes hon. Lle dwi mor bwysig. Dyna yw tragedy. Dyna beth yw gwir tragedy, pan newidir geiriau sydd yn cael effaith ar yr Efengil, tynged enaid yn dragwyddol. I ni'n ei weld fan hyn, dim ond yna'r un enghraifft yma lle chi defnyddio cannoedd o adnodau, ond mae'r un adnod yma'n enghraifft wych i chi, o sut y mae'r eglwys a'r byd yn newid pethau i'w siwtio nhw hunan, ddim yn deall yr hyn mae'r geiriau yn ei olygu. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr hyn yw cariad ffals, ac yn ail gwir gariad, ac yn olaf yn drydydd cariad y diwdod. Wel, yn gyntaf, cariad ffals. Cyn i ni ddechrau ystyried yr hyn yw gwir gariad, rhaid i ni ddod at y man ein bod yn sylweddoli nad ydym yn dod yn agos at gwir gariad. Yr hyn y wyddom sydd yn ganlyniad cwymp dyn pan daeth pechod i'r byd. I ni'n gwybod hyn. I ni'n gwybod oherwydd pan daeth pechod i'r byd trwy adda ac Efa. Ers hynny y mae'r byd wedi syrthio, mae pechod wedi dod ac wedi effeithio pob dim. Y mae wedi llygru pob dim. Dwi'n ddim yn golygu na welir cariad o gwbl. Fe welir cariad ac fe welir caredigrwydd a pobl yn fod yn garedig i'w gilydd, mae'n sicr. Ond beth i ni yn ei weld, y mae pechod wedi llygru cariad. Effeithiodd pechod bob ran ohono ni. Ein meddyliau ni, ein dymuniadau ni, ein geiriau ni, ein gweithredoedd ni, ein dewisiadau ni. Effeithiodd ein rhesymegu ni, popeth. Hyd yn oed pan ydyn yn gwneud rhywbeth y credwn sy'n dda, mae wedi ei lygru drwy'r amser. Does dim un amser allwn ni feddwl. Triwch chi feddwl, dyma chi her, triwch chi feddwl am unrhyw weithred dda i chi erioed wedi wneud. Yn ystod yr wythnos diwetha, meddyliwch chi am ryw weithred dda i chi wedi wneud wythnos diwetha, a triwch chi brofi nad yw wedi lygru gan bechod. Yn fyddwch chi'n methu. Allwch chi ddadlech achos, ond fyddwch chi'n methu, achos y mae pechod wedi llygru, hyd yn oed y gorau i ni wedi i'w wneud. Mae wedi niweidio'r cyfan gan ein balchder ni, ein hunanoldeb ni, yn dod mewn rhywsut fe ddaw e mewn. Mor aml ydyn yn gwneud rhyw weithred garedig yna, yr ydyn am mi eraill wybod am y weithred garedig. Mae'n anhygoel. I ni gyd wrthi, dwi wedi wneud e. Dwi wedi wneud e siwr o fod wythnos yma.
Hyd yn oed fel rhywun sy'n proffesu fod yn Gristion, i ni dal i syrthio i bechod. Ond mae'r byd trwy'r amser yn ei wneud e. Os mae yna weithred dda, fydd wastad angen i rywun i wybod am y weithred dda chi wedi wneud. Ac yna sicr i'n teimlo rhyw falchder. Yno, ein bod ni wedi wneud e. Yn dawel bach, falle eistedd lawr yn dawel yn y stafell, ac yn fodlon ein byd ni. Dwi wedi gwneud rhywbeth da. Ond mae'n wir hyd yn oed os nad oes neb yn gwybod amdano. I ni dal yn falch. Falle allwch chi wneud rhywbeth a chi'n meddwl, edrychwch, dwi wedi wneud rhywbeth da a dwi ddim wedi dweud wrth bobl amdano. Ac yna mae yna rhyw falchder bersonol. Ac mae yna rhyw fodlonrwydd yno ni. Dwi wedi llwyddo osgoi dweud wrth unrhyw un. Ac yna dwi mor hapus a fi hunan, dwi mor falch, dwi wedi gwneud rhywbeth da, ac heb ddweud wrth neb. Ac yna mae yna rhyw falchder yn dod mewn. Allwch chi ddim yn osgoi e. Mae'n digwydd mor hwydd. Mae'n digwydd mor sydyn. Yr hyn sydd yn wir am bob un a aned yw fod yr hunan yn bwysig. Dydyn ni ddim yn hoffi pan fod pobl yn ein beirniadu ni. Dydyn ni ddim yn hoffi pan mae pobl yn ein hanwybyddu ni. Yn sicr, pan mae rhywun yn elwa cyn ni, i ni'n genfigenus. Os oes yna rhyw weithred, yma rhywun arall di elwa, i ni'n genfigenus. Bod ni'n caru nhw. Ond maen nhw wedi cael y ffys cyn fi. A mae yna elfen o genfigen yno. I ni, o dro neu rhyw weithred heilionus, rhywle yng nghefn neu meddyliau, i ni'n gobeithio. Y cawn ni rhywbeth yn ôl. Rhyw gydnabyddiaeth, rhyw bryd. Mewn blwyddyn efallai. Falle bod ni'n fodlon aros blwyddyn. Nes bod rhywun yn sylweddoli beth da dwi wedi wneud. Ond un o'r peryglau mwyaf i'w gweld o fewn crefydd, yr honiad o gariad at Dduw. Mae'n wahanol, ni'n gallu gweld mae'n afiach o beth pan ni'n gweld yn enw cariad, ond ni ddim yn deall beth yw cariad, ac ni'n gweld balchder a'r hunan yn dod mewn da cariad. Fi, trwmser sy'n bwysig. Ond pan mae'n dod o fewn pethau ysbrydol, ceir gymaint o grefyddau sydd wedi creu diwiau hunan, sef ni'n gwybod ymgais dyn at gyrraedd Duw, lle ceir rheolau y credant hwy sydd yn ddigonol i fodloni ei Duw, ond maen nhw yn eu crefydd nhw yn dweud eu bod nhw'n caru Duw. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Maen nhw'n dweud bod nhw'n caru ei Duw nhw. Ond pwy maen nhw'n ei garu? Os ydy Duw yn mynd i edrych arnyn nhw mewn golwg gwael, dyn nhw ddim yn mynd i garu e dim mwy. Os ydy Duw nhw yn rhoi rhyw ddisgwyliadau sydd yn anerbyniol iddyn nhw, fydden nhw ddim yn ei garu fe, fydden nhw ddim yn hoffi hwnna, fydden nhw'n gadael y grefydd honno. Achos dyn nhw ddim yn hoffi Duw dim mwy, achos mae'n effeithio ar y ffordd dwi'n byw. Ond cyn belled bod nhw'n hapus, yn gweld yn ei seremoni enw. Credant y bodlonant ei Duw, ond ymgais y Duw i greu rhyw Dduw y maint am ei garu. I ni'n gweld o fewn Cristnogaeth, hyd yn oed yn fwy clir efallai. Yr honiad o garu Duw. I ni'n gweld, fi na oed fawr neu falle ar y teledu heddi neu ar y radio yn dod o capeli, a fe fi na bobl yn gweddio yn y capeli. Fe fydden nhw'n mynd i'r pulpit ac yn gweddio, Duw, cariad Duw, i ni'n caru Duw. Fydden nhw'n dweud ond ddim yn credu'r efengil. Ac os nad ydyn nhw'n credu'r efengil, maen nhw'n newydd dweud bod nhw'n caru Duw, ond be maen nhw'n olygu wrth garu Duw? Maen nhw'n cysau'r efengil, ond maen nhw'n caru crefydd. A fydden nhw'n mynd, ac falle bydd yna rai yn agor y Beibl, ac yn darllen rhyw ran o'r Beibl, ac yn sôn amdano, ac yn dweud, i ni'n sôn nawr am Iesu Grist, ac fydden nhw'n dweud, i ni'n caru Iesu Grist. Diolchgarwch. Fe welwn ni fa amser diolchgarwch. Fe fydd pobl yn dweud, diolch i ti o Dduw am y bwyd a'r llysiau a'r ffrwythau. Diolch am deulu ac am ffrindiau. A fydden nhw'n gweddio yn y pulpit, a fydden nhw'n dweud, dewch mlaen blant bach, dewch fan hyn, ac ni chi ganu rhyw gan bach, diolchgarwch. A fi pawb yn hapus, ond dydyn nhw'n credu'r efengil, felly beth yw eu cariad nhw at Dduw? Be maen nhw'n golygu wrth gariad at Dduw? Dyn nhw ddim yn deall yr ystyr y gair cariad. Os nad ydyn nhw'n credu'r efengil, fedra nhw ddim caru Dduw. Maen nhw'n meddwl i bod nhw. Be sy'n digwydd yw, maen nhw'n caru Duw y maent wedi addasu i'w anghenion eu hunan. Duw sydd yn disgwyl rhyw safon, ond safon y maen nhw wedi hosod.
Mor aml i ni'n gweld y myd crefyddol pobl yn dod i addoliad, ond fe ddont i addoli Duw sydd yn caniatáu iddyn nhw barhau yn eu pechodau unigryw nhw. Fi es i mewn oedfa rhai blynyddoedd yn ôl. Ac fe weles i, ac o'n i ddim yn gyffyrddus yn yr oedfa, a'r ffordd yr oedd yr addoliad yn digwydd. Ac oedd e'n sioe. Mi roedd e'n sioe. Mi roedd yr unigolion wrthi yn rhoi sioe. Ond yr oedd y Duw yr oedd yr oedfa hon yn ei bregethu ac yn ei wthio ar bawb. Yn Dduw oedd yn caniatáu i bob un o'r rhain i wneud beth ymynant. Yr Efengyl, ond Duw sydd yn caniatáu i chi dorri'r saboth i ddechrau da. Sdim eisiau dod i capel ar y sul, wel, ambell waith efallai, ond dewch, Duw sydd yn caniatáu i chi ganu pob math o bethau, a mewn ffyrdd sydd yn debyg i ffordd maen nhw'n addoli Baal, ac yna, ac mae rhyw elfen cnawdol yn yr addoliad, a Duw sydd yn caniatáu i chi fynd allan ar nos Wener, ac meddwi a pob math o bethau. Duw sydd yn caniatáu i chi gyd fyw gyda rhywun, tu allan i briodas. Duw sy'n caniatáu'r holl beth yma, popeth yn iawn, ac maen nhw'n addoli Duw, a maen nhw'n edrych fel bod nhw'n addoli Duw. Mae'r dwylo mynd lan, ac maen nhw'n addoli Duw, maen nhw'n curo dwylo, maen nhw'n cael eu cyflyru, ac maen nhw rhyw ymdeimlad o emosiwn yna. Be sydd fyna? Mae yna rhyw grefydd y maent wedi creu, rhyw dduw maen nhw wedi creu, yn nhermau yr Efengyl, Duw sydd yn fodlon iddyn nhw cario ymlaen a'u bywydau hunan, a'u haddoliad eu hunan. Ond yr eiliad y dowch i bwysleisio yr ysgrythyr a'r hyn yw Duw, a'i fawredd a'i sancteiddrwydd ac bod Duw wedi rhoi canllawiau i ni manwl iawn sut i ni ddod mewn i'w bresenoldeb, mewn ofn, parchedig ofn, ac i ni ganu mewn ffordd sydd yn urddasol ac yn gywir, ac i ni fyw ein bywydau wedi ymwahanio'r byd. Yr eiliad i chi'n dweud hynny, maen nhw'n dweud, na, i chi'n hen ffasiwn, i ni ddim eisiau crefydd fel la, dydyn ni ddim eisiau Duw fel la, i ni'n caru Duw arall. I ni'n caru Duw sydd yn caru pawb, ac mae'n derbyn pob math o bethau. Dyw hwnna dim gwahanol i crefyddau'r byd, yn creu rhyw dduw i ni'n hoffi. Yn wir. Dyma sydd yn wir. Yn ôl gair Duw, maent yn cysau y Duw sydd yn y Beibl. Ceir gwrthwynebiad ffyrnig pan pregethir yr Efengyl. A pan mae y bobl yma sydd yn gwrando yn dechrau sylweddoli sut ydyw Duw y Beibl, efallai mae'n cymryd blynyddoedd i rai sylweddoli beth yw'r neges, ond ar ôl dod i sylweddoli, o'r oeddent yn ddigon bodlon neu byd, mwy hyd yn oed yn frwdfrydig i ddilyn Duw oedd yn dyrchafu ei balchder neu'n cynnytau bydolrwydd, ond yna pan yn dod wyneb yn wyneb ar gwir Dduw, pan maen nhw'n dod i ddeall yr Efengyl, neu gymaint i weld ei ddisgwyliadau. Gwelir yr hyn sydd yn wir ohonom oll ein bod yn cysau y gwir Dduw, yn elenion iddo, yn ei wrthwynebu ac i ni'n codi dwrn. Ond maen nhw dal i ddweud bod nhw'n caru Duw. Ewch i unrhyw eglwys lle nad ydynt yn credu'r Efengyl sanctaidd, fe fyddant yn defnyddio'r gair cariad at Duw drwyddi draw. Ond os nad ydynt yn caru Iesu Grist yn yr Efengyl, dydyn nhw ddim yn caru Duw. Ac maen nhw wedi camddeall ystyr y gair. Gydewch i ni symud ymlaen, gan ni weld beth yw gwir gariad. Yn hyn, adnod 10, yn hyn y mae cariad. Dyma beth yw cariad. Os chi eisiau gwybod beth yw cariad, dyma yw cariad. A mae pob ffynhonell daioni ond yw yn dod o Dduw. Bob tro, os chi eisiau gwybod beth yw cariad, ewch at Dduw. Yna fyddwn ni'n deall beth yw cariad yn ein bywydau ni. Os ydyn ni eisiau deall unrhyw beth fel hyn, ewch i edrych at y ffynhonell o gwir ddaioni. A Duw yw y ffynhonell hwnnw. Yn hyn y mae cariad, beth yw e felly? Nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni. Ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Mor bwysig yw deall yr hyn sydd yn wir, neu o leiaf ein bod yn crafu wyneb yr hyn sydd yn wir. Allwn ni byth deall yn llawn yma tra ar y ddaear, beth yw cariad Duw, ond ni'n gallu dod yn chwilio amdano a darllen yr ysgrythyr, ac i ddeall rhywfaint.
Dyma yw cariad, adnod 8, gwrandewch ar adnod 8. Yr hwn nid yw yn caru, nid adnabu ddiw. O blegyd, Duw cariad yw. Y mae Duw yn gariad. O sawl gwaith i ni wedi clywed hwnna, yn ein capelu Cymreig ni. O, mae yna bwysles mawr yn does, Duw cariad yw. Ond ydych chi'n gweld yr ifanc blynyddoedd yn ôl, dyma beth oedd yn bwysig, Duw cariad yw. Ac ar sail Duw cariad yw, yr oedd yn iawn i wneud beth bynnag i ni eisiau. I gredu beth bynnag ni moyn. Cyn bellai bod e'n weddol grefyddol. Dim ots am y sil, dim ots am unrhyw beth, sancteiddrwydd. Dim ots am dim o hynny, achos mae Duw yn ddiw sydd o gariad. A fydd y Duw yma, os yw'n llawn o gariad, dyma beth sydd eisiau canolbwyntio yno. Y mae Duw yn ddiw o gariad, ac felly fydd e byth yn edrych lawr yno ni. Mae'n ddiw o gariad. Dyn nhw'n mynd i deall ystyr y gair cariad. Y mae Duw yn gariad, ei berson, ei briodoleddau, ei natur, yr hyn a wyddom am ddiw, ei fod yn berffaith ym mhob agwedd o'i berson. Dyma beth sy'n rhaid cofio, o na fydde'r pobl yn gwybod hynny ac yn deall hynny. O na fydde'r pregethwyr ein gwlad fach ni wedi dod i ddeall be mae'n golygu. Mae'n wir, Duw cariad yw, ond mae pob un o'i briodoleddau yn berffaith. Ac felly mae'n caru yn berffaith ydy. Cymaint sydd wedi newid ystyr yr adnod hon, Duw cariad yw, dyfeisiant Duw sydd yn mynd yn groes i briodoleddau eraill ei natur, ei berson. Dywedant gan fod Duw yn caru, felly ni all e gosbi. Allwch chi credu'r fath beth? Allwch chi gredu fod Capelu Cymru yn credu mae Duw cariad yw, ac felly nid yw Duw yn gallu bod yn flin. O ble maen nhw wedi cael y fath syniad? Mae'n ryfygus fod y fath beth yn cael ei ddweud. Maen nhw'n dweud am gariad ofnadwy yw credu fod Duw yn gallu cosbi yn dragwyddol. Fod e'n gallu cosbi. Gallwch ddychmygu barnwr yma yng Nghaerdydd efallai, a bod yna rhyw lofrydd erchyll wedi bod wrthi yn lladd pobl. Allwch chi ddychmygu'r barnwr yn rhyddhau'r llofrydd ac yn dweud, dwi wedi penderfynu, rhaid i ni ddangos cariad. Allwch chi'n credu'r fath beth? Fydde pobl yn mynd yn wallgof, bydde papurau newydd, methu credu'r beth, bydde nhw'n galw am ryw ymchwiliad mawr mewn i'r barnwr, ac yn dweud rhyddhau llofrydd, mae rhaid cael cosb. Rhaid cael ein llym. Wrth gwrs bod yna. Rhaid cael cyfiawnder. A fydde neb yn cyhuddo'r barnwr o beidio dangos cariad petai'n anfon y llofrydd am oes i garchar. Bydde neb yn cwestiynu'r peth. Bydde'r rhai yn mynd yn bellach. Bydde'r rhai'n dweud rhaid cael bywyd am fywyd. Bydde'r rhai'n dweud taflwch yr allwedd i ffwrdd. Dyna sut bydde'r byd yn siarad, ond pan maen nhw'n dod at Dduw, Duw cariad yw. Ac dyn nhw ddim yn gwybod beth yw ystyr y gair cariad. Fe myna crefyddwyr ni all Dduw y Beibl gosbi gan ei fod yn llawn cariad am bechadurus. Adnod 10 eto, yn hyn y mae cariad. Nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni, ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Dyma i chi gariad, iddo ef ein caru ni yn gyntaf. Dyma gwir gariad. I ni'n mynd i weld nes ymlaen fod Duw yn cosbi, a rhaid iddo gosbi, ond mae dal yn llawn cariad. Ond dyma i chi gariad tuag atom ni. I Dduw ein caru ni yn gyntaf, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig eog ddyn. Dyna gariad. Dyna chi gariad. Cyn i'r byd cael ei lunio, cyn i ni fod yn agos i wyneb y ddaear yma, fe drefnodd y diwdod y byddai ffordd yn cael ei ddyfeisio i achub gwael golledig eog ddyn. Cyn ein geni, cyn gellir cael unrhyw gymhelliad ynom ni i ddenu ei gariad, does dim cymhelliad ynom ni i ddenu ei gariad, ond fe'n carodd ni.
Ond yr hyn sydd yn wir amdanom, oherwydd ein pechod, does dim byd amdanom sydd yn ei ddenu. Ac yn sicr, nid ydym ni yn ei garu ef, y gwrthwyneb sydd yn wir, y mae dyn yn cysau Duw, crefyddol a'i pheidio. Sdim ots. Fe fydd y crefyddol yn cysau y Duw i ni'n ei bregethu. Dyna be fydd pobl yn dweud, peidiwch yn mynd at yr efengylwyr. Yn sicr, peidiwch yn mynd at yr efengylwyr llym yna, sydd yn canu emynau, ac yn darllen Beibl William Morgan, ac yn pregethu am 3/4 awr. Peidiwch yn mynd at nhw. Chi'n gwybod beth maen nhw'n wneud? Dyn nhw ddim yn dod gyda ni ar nos Wener. Dyn nhw ddim yn dod gyda ni ar nos Sadwrn. Newn nhw ddim colli un cwrdd ar y sil. Peidiwch yn mynd yn agos at yr efengyls. Achos mae Duw nhw yn ddiw sydd ddim yn ddiw o gariad. Dyna beth maen nhw'n dweud. Dwi wedi clywed e. Ac maen nhw'n cysau y Duw yna. Yn cysau ei ofynion, yn cysau nad oes lle i ddyn o fewn iachawdwriaeth. Mae hwnna'n ffactor arall. Yn yr efengyl sydd yn cael ei phregethu, mae yna bwyslais ar dyn yn dewis Duw. Ac felly mae yna rhyw ddaioni yno chi yn dewis Duw. I chi'n ei ffafr a Duw yn ei ddewis e. Ac i chi'n ei ffafr a Duw bod chi'n dod i'r capel. A chi'n ei ffafr a Duw o chi'n dweud oedd eraill amdano. Ac felly mae yna rhyw falchder yna, mae yna rhyw le i ddyn. Ond mae'r efengyl yn dweud, does dim lle i ddyn. Does dim byd ynom ni sydd yn denu cariad Duw. Yn hyn y mae cariad, nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni. Dyma yw gwir gariad, does dim byd ynom ni sydd yn denu cariad Duw. Fe'n carodd ni cyn i'r byd cael ei lunio, cyn i ni cael ein geni, ond yna, yn ein pechod, fe'n carodd ni. Yr oedd e'n gwybod am ein gwrthwynebiad o Dduw, ein cysineb o Dduw, ac fe nath e'n caru ni, serch hynny. Yr oedd e'n gwybod yr hyn yr oedden ni fel. Oedd e'n gwybod sut byddwn ni'n ei wrthod e. Oedd e'n gwybod sut byddwn ni ddim yn gwrando ar ei bregethu fe. Roedd e'n gwybod sut byddwn ni ddim yn ildio i'w orchmynion e. Ond fe'n carodd ni. Caniad Solomon 5:16, melys odiaeth yw ei enau. Ie, y mae ef e oll yn hawddgar. Dyma i chi gariad. Dyma i chi gariad sydd ar lefel na fedrwn ni ddeall. Allwn ni ofyn o Dduw helpa fi ddeall rhywfaint. Ond i ni ddod i weld, dyma chi gariad, nad ydyn ni'n gwybod dim byd amdano. I ni wastad, os i ni'n caru rhywun, mae yna rhywbeth yno sydd i ni'n credu, i ni'n hoffi amdanyn nhw, a falle gewn ni rhywbeth mas ohono fe yn unan. I ni'n gwybod dim byd am hyn, ond mae Duw wedi dangos y fath gariad i ni, cyn i ni fodoli, cyn i'r byd cael ei lunio, cyn bod dim byd ynom ni i ddenu, ac yn ar ôl ni cael ei geni, ni'n gwybod, yr oedden ni'n bechaduriaid. Ac yn dilyn ni'n llwybrau'n hunan. Felly, does dim byd ynom, ond brynt ni. Ond fe'n carodd ni. Dyma i chi yw gwir gariad. Ond i ni'n gweld yn yr adnod yn drydydd, cariad y diwdod. Yn hyn y mae cariad, nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni a beth. Ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Dyma'r ddarpariaeth. Dyma i chi ni'n gweld ei gariad ar waith. Fe'n carodd ni yn ein pechod, ond yna fe nath e ddarparu ar gyfer ein hachubiaeth ni o'i gariad helaeth, y byddai'n anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Mae Ioan yn ei ddisgrifio'n berffaith yn Ioan 3:16. Canis felly y carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe, ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyna i chi gariad. Allech chi newid, allech chi un o'r ddwy adnod, yn hyn y mae cariad. Canis felly y carodd Duw y byd. Maen nhw'n dweud yr un peth. Dyma i chi gariad, fe garodd Duw y byd fel yr rhoddodd ei unig anedig fab. Ond wrth roi, mae'r gair rhoi, be mae hwnna'n olygu, mae yna lot yn y gair rhoi. Fe roddodd ei fab i beth, i'r groes, wel i fywyd yn gyntaf ar y ddaear, lle byddai'n cael ei wrthod a'i wawdio.
a'i erlyd, ac yn ei arwain at y groes, ond yna fe roddodd ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron draen, ac yna, yn fwy na'r hoelion, a'r gwaywffon, a'r draen yn ei bennen, wasgu lawr ar ei benne, a'r gwaed y bistill allan, yn fwy na hynny, yna fe nath y tad arllwys ei ddigofaint. Duw cariad yw. Ond fe nath Duw arllwys ei ddigofaint. Holl alluog ar ei fab Iesu Grist. Fe gosbodd y mae Duw yn cosbi. Ac fe gosbodd ei fab yn lle ei blant. Am adnod, lle gwelwn gariad y diwdod ar waith, y tad yn ein caru cymaint, iddo anfon ei fab i'r byd i ddelio a'n pechod. Am gariad, fe ddaeth y mab, yr arglwydd Iesu Grist, yn ifydd fel oen i'r lladdfa. Dyna chi waith y drindod, yr ysbryd glân ar waith, yn plannu'r hedyn, arwain i'n heneidiau at y groes. Yr diwdod wrthi, fe drefnwyd hyn cyn llunio'r byd, yn gwybod am ein pechod, fe welwyd ein pechod, a fe ddod o fe na i ddangos cariad ydyn nhw. Be na i wneud? Anfonau fy mab, ac fe wneud e fyw a marw ac atgyfodi, a fe hyn yn cyfan mwyn fy mlant. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pur yn marw. Pam? Marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi ei glod? Dyma gariad nad a'n angof, tra fo nefoedd wen yn bod. Dyma chi gariad. Beth i ni'n gweld heddi? Pan mae pobl yn sôn am gariad, mae e'n golygu dyrchafu'r da, goriwch y da, yn dyrchafu y drwg uwch y da. Maen nhw'n galw pethau drwg yn da yn ddrwg. Ac maen nhw'n troi cefn ar air Duw. Does dim syniad beth yw gwir gariad, ond dyma i chi gwir gariad. Yn caru'r rhai sydd mor ddiffygiol, mor frwnt. Fe tarodd Paul yr hoelen ar ei phen, Rhufeiniad 5:8, eithir y mae Duw yn canmol ei gariad tuag atom, o blegyd a ni eto'n bechaduriaid i Grist farw trosom ni. Ac ni eto yn bechaduriaid, ni eto yn ei wrthod e. Yn gwybod mai dyma sydd orau, yn gwybod mai dyma sy'n iawn, ac eto yn ei wrthod e. Mwyn bodloni gofynion perffaith y tad, rhaid oedd symud pob rwystyr o'r neilltu. Dyma beth oedd rhan o'r cynllun. Rhwystrau ein pechod, ein hangrediniaeth ni, ein gwrthwynebiad ni, rhwystrau ein balchder ni, ein chwant, ein gylyniaeth at Dduw ac at sancteiddrwydd. Dyna nath Iesu Grist. Dyma pan mae dath e. Fe nath e symud pob rhwystyr. Fe agorodd ffordd, llwybr at y nefoedd, at Dduw. Fe ddarparodd ffordd lle byddai cyfiawnder Dduw yn cael ei fodloni, ond hefyd y gall ei gariad perffaith fod ar waith. Mae'n ddirgelwch yn diwe. Y mae cyfiawnder Dduw yn berffaith ar rhaid cosbi pechod. Barnwr rhyfedd iawn fydde barnwr fydde'n rhyddhau bob llofrydd ar wyneb y ddaear. Rhaid cael cosb, rhaid cael cyfiawnder, rhaid delio a phechod. Ond dyma, mae perffeithrwydd Duw yn mynnu hynny, ni allai troi cefn ar bechod, ond hefyd mae Duw yn dduw o gariad, ac mae e'n llawn cariad tuag at bechaduriaid, rhai sydd ddim yn ei garu fe, ond mae e'n darparu ffordd, a dyna be nath e. Fe anfonodd ei fab i ddelio, ac fe ddeliodd Crist a digofaint cyfiawn y tad. Mwyn i ni gael bywyd ysbrydol a thregwyddol, rhaid oedd i Grist dod fel ein cymodwr. I ddod yn ei at Duw, yn wir, Crist oedd y cymod. Crist yw y cymod. Oedd yr un a ddaeth fel aberth. Y ffordd a drefnwyd oedd, a bydde Iesu Grist yn dod ac yn darparu'r ffordd. Mi fydde fe'n talu'r pris, mi fydde fe'n bodloni gofynion y tad. A fe gadwodd e'r gyfraith yn berffaith, fe fydde'n mynd i'r groes, ac ar y groes fydde'r tad yn ei gosbi fe yn lle ei blant. Yn wir, ni'n gwybod hynny i oll.
Fe ddath i gymodi, fe ddath i wneud yn iawn am ein pechodau ni, fe gymerodd gosb yn ein lle ni, ond beth i ni'n gwybod yn fwy am hynny, mae e'n gymodwr, ond fe yw'r cymod. Fe yw'r aberth. Rhoddodd fe fywyd trosom, cymerodd holl ddigofaint arno fe hun. Aberth Crist oedd yr iawn. Aberodd i drigaredd fod yn bosib, fe a wnaeth yn iawn am ein methiannau ni, cyflawnodd y cyfan yn ein lle ni. Marwolaeth Crist oedd Duw ar ffurf dyn yn dioddef am bechod dyn. Mae'n rhyfedd yn diwe. Mae marwolaeth Iesu Grist. I ni'n gweld Duw ar ffurf dyn yn dioddef am bechod dyn. Dyna chi gariad. Cariad y tad yn anfon ei fab. Cariad y mab yn dioddef ar y groes. Rhoddwyd arno ein brynt ni a'n heiogrwydd ni. 1 Ioan 2:2. Ac fe yw'r iawn dros ein pechodau, ac nid dros yr eiddom ni yn unig, eithir dros bechodau yr holl fyd, ei holl blant. A mae'n talu'r pris yn llawn. Tawelir llonyddir digofaint y tad. Dyna i chi anhygol. Rowch y pethau ochr yn ochr. Digofaint y tad tuag atom ni, tuag at bechaduriaid. A rowch hefyd cariad y tad. Maen nhw'n wir, maen nhw'n rhy mor wir a'i gilydd. Ond beth i ni'n gweld yw, y tawelir, llonyddir, digofaint y tad, sut? Trwy farwolaeth ag aberth Iesu Grist. Dyna chi gariad. Yn naturiol, amhosibl yw i ni edifarhau am ein pechodau ni. Ond oherwydd cariad Duw, y mae yn agor llygaid ein heneidiau i weld ein pechod. Yn naturiol, dydyn ni ddim yn gallu gweld yr angen am faddeuant, ond gras a chariad Duw yw ein bod yn gweld ein heiddiant ac yn dymuno maddeuant. Fyddwn ni ddim eisiau maddeuant o'n i bai am ei gariad. Fyddwn ni ddim eisiau edifarhau o'n i bai am ei gariad. Yn naturiol, amhosibl ydyw i gael unrhyw awydd am gymdeithas ar gwir Dduw. Mae yn wrthyn i ddyn geisio Duw sanctaidd. Mae dyn am fod yn grefyddol, sicr. Mae mwyafrif o'r byd am fod yn grefyddol. Ond yn naturiol, nid yw dyn ar awydd i gael cymdeithas ar gwir Dduw. Pam? Achos fod y gwir Dduw yn sanctaidd, ac yn berffaith, ac yn wrthyn i ddyn. Ac felly fe ddyfeisia dyn ei grefyddau, ei efengil, ei hun. Dyna beth i ni'n gweld. I ni'n gweld e'n rhemp yn yr oes yma. Mae'n rhemp. Crefyddau'r byd, Cristnogaeth, pob math o ffurf o Cristnogaeth, ond yn y byd efengyledd hefyd. I ni'n ei weld efo yna. Beth sydd wedi digwydd i'r byd efengyledd modern? Mae popeth yn derbyniol bellach. Mae rhyw grefydd newydd. Allwch chi fynd mewn i ambell oedfa grefyddol, Cristnogol, efengylaidd hyd yn oed, a fyddwch chi i'r gwir Cristion, fyddwch chi'n teimlo mor wrthyn, a fyddwch chi'n mynd mewn i rhyw grefydd arall. Mae e mor estron. Mae e mor wahanol. Ond mae'r Duw sanctaidd. Mae e'n rhywbeth sydd yn wrthwynebus i ddyn naturiol. Ond dyma yw cariad Duw i fod yn peri bod ni'n gweld ein pechod ac yn gweld ein hangen ac yn gweld ei sancteiddrwydd ac yn cael awydd. Dyma mae'r cyfan yn dod o'r ffynhonnell o Dduw. Duw sydd yn peri i ni edifarhau. O mor drist yw gweld y byd yn rhoi'r fath bwyslais ar ennill cefnogaeth poblogrwydd cariad y byd. Trafod yr hyn sydd fwyaf pwysig yw Duw yn ein caru ni. A dyn ni'n un o'i blante. Oes yna rhywun sydd wedi dechrau gweld ei cyflwr, ei pechod. Chi'n gwybod os ydych chi wedi dechrau gweld eich pechod, beth yw hwnna? Duw cariad yw. Mae wedi dangos eich pechod. Oes na un sydd wedi gweld ei heiddiant a dechrau teimlo ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Os ydych chi, dyw hwnna ddim yn naturiol. Dyw e ddim yn naturiol i rywun i weld ei pechod. Dyw e ddim yn naturiol i weld eich pechod a'ch ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Na, dyw e ddim hwnna'n gwbl estron. Mae hwnna'n arwydd o gariad Duw bod e wedi dagor eich llygaid eich enaid i weld eich angen am Grist. Ac felly'r ateb yw dewch at Grist. Dewch at Dduw trwy Grist. Trwy'r un y gwnaeth yn iawn am ein pechodau ni.
Yno ar y groes, fe ddeliodd â'r broblem. Dyna chi broblem. Cariad Duw a chyfiawnder Duw, ond maen nhw'n cusanu. Maen nhw'n dod at ei gilydd. Maen nhw'n uno, mae'r broblem wedi ddatrys. Dyma chi ddatrysiad fwy ar y feddwl. Mae Duw dal yn Dduw o gariad, ond mae'n dal yn Dduw o gyfiawnder, ac mae e dal yn cosbi, ond mae e wedi trefnu ffordd ar ffordd yw Iesu Grist, yn Iesu Grist. Felly dewch ato. Yn hyn, adnod 9, yn hyn yr eglurwyd cariad Duw tuag ato mi, o blegyd danfon o Dduw ei unig ynedig fab i'r byd, fel y byddem fyw trwyddo ef. Yn hyn y mae cariad. Nid am i ni garu Duw, ond am iddo ef ein caru ni, ac anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am gariad, y tad a'r mab a'r ysbryd glân. I ni yn diolch i ti am y ffordd a drefnwyd cyn llunio'r byd. Ac i ni'n diolch i ti am yr iawn. I ni'n diolch i ti am yr aberth. I ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. A'i fod yn nawr yn eiriol trosom. Teir gweithio yn ein plith. Diogel am bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 213 hefyd, 214. Dyma gariad fel y moroedd tosturiaethau, fel y llu, twysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. 213 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.